Estudante ativista direitus umanus husi AJER preokupa no lamenta tebes ho polítika sosa kareta Pajero Sport ba deputadus na'in-30. Koordenadór AJER Inocêncio Xavier deklara ida-ne'e durante konferénsia imprensa iha Salaun HAK, Dili, kuarta-feira, loron 5 fulan Outubru tinan 2022. Nia dehan, sosa kareta lori polítika urjente fasil ba deputada sira, maibé la tau matan ba polítika diversifikasaun ekonomia iha rai-laran. Ba sosa kareta la'ós polítika urjente. Tanba ne'e mak ami hanoin katak durante tinan 20 ita-nia ikur rasik an, ita-nia Estadu, ita-nia governu ba dala hira ona, seidauk diversifika ita-nia ekonomia rai-laran. Se ita hanoin de'it mak gastu osan, hanoin de'it mak sosa kareta di'ak, halai estrada ne'ebé la di'ak, ne'e hatudu ita halo mal gastus no polítika esbanjamentus. Ne'ebé sei lori malisan ba ita-nia jerasaun, i ita-nia jerasaun sira mak sei selu debe husi polítika ida-ne'e rasik. Tanba ne'e ami konsidera polítika ida ne'ebé mak sosa ne'e nu'udar asaun esplorasaun, no hamosu injustisa sosiál, hodi hamosu klase prejuíza ka klase sosiál, estratifikasaun sosiál. Ne'ebé ke uluk ita-nia asuwa'in sira, inklui sira ne'ebé mak uluk hanesan ativista, no mós sira ne'ebé pioneiru luta ba independénsia, ba libertasaun totál ne'e, sira ohin loron mak harahun valores luta ida-ne'e nian. Tanba ne'e mak ami konsidera aktu ne'ebé mak deputadu sira halo ne'e nu'udar asaun lelang povu nia patrimóniu iha mandatu ikus. Ida-ne'e la'ós urjente. Ami hatene katak sira osan boot, sira simu osan fulan-fulan. I sira bele sosa kareta ida. Tansá ema leba, ai-lebo sira bele sosa kareta, funsionáriu level 3, level 4 bele sosa kareta. Nusá mak deputadu ida labele sosa kareta? Lójika iha ne'ebé? Sira reprezenta povu atu lori bee moos ba povu, lori naroman ba povu, lori justisa besik liu ba povu. La'ós hamosu fali injustisa sosiál ida, depois sira hanaran an reprezentante do povu. Tuir AJER, gastu osan la tuir nesesidade públiku sei lori malisan ba jerasaun foun, tanba sei la selu debe sira husi polítika atuál. Husu ba Parlamentu Nasionál atu hapara sosa kareta 30 ho marka Pajero Sport tanba tempu la oportunu. Rua, husu ba Prezidente da Repúblika atu veta lei orsamentu ne'e hodi muda fali ba setór importante, útil no benefísiu ba povu ki'ik sira kontinua halerik mak hanesan setór bee moos, setór saúde, setór edukasaun, setór seguransa, setór agrikultura. No vítima inundasaun 4 de Abril ne'ebé mak to'o ohin loron seidauk hetan rekuperasaun husi Estadu. Tolu, alerta ba povu tomak, labele hili tan partidu ka deputadu sira ne'ebé mak aprova ona osan millaun ida husi hodi sosa kareta ho marka Pajero Sport ba sira na'in-30, hodi kompleta kareta nia 65. Haat, husu ba entidade hotu atu ezije hodi hapara aktu ida-ne'e tanba sei hamosu de'it polítika esbanjamentu no halo tusan ba ita-nia jerasaun no iha futuru. Iha sorin seluk, Gaspar Talibesi, portavós AJER hateten, AJER husu ba Parlamentu Nasionál atu hapara sosa kareta Pajero Sport 30. AJER mós husu ba Prezidente Repúblika atu veta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023, no povu labele hili tan partidu no deputadu sira ne'ebé aprova osan millaun ida hodi sosa kareta. Reportajen Epifania de Carvalho, Julia do Rego, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.